Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Bank Indonesia, BI Bali, nyiagayang galah panukaran jinah antuk jinah rupiah kertas emisi warsa 2022. Nemoning ring rahina kaping kalih pamargi inucap, magenah ring Pasar Ketapian Denpasar, katujuang majeng 100 diri panukar. Program kas keliling saking BI Bali puniki kamargiang kantos rahina Sukra antuk ngulengang ring genah pasar-pasar Kota Denpasar. Kadulurin ring Pasar Kreneng lantur ring Pasar Ketapian, Pasar Sanglah, Pasar Padang Sambian saha ring Pasar Sindu. Sadurungnyane krama prasida madaftar ring aplikasi Pintar. Calon panukar sida milih tanggal miwah genah panukaran jinah risampun madaftar, raris panukar pacang molihang bukti sane prasida kabakta rikalaning pendaftaran. Kapanggih risampun nglaksanayang panukaran jinah anyar Wayan Bayu krama saking Ubud maosang, indik tata cara madaftar nglintangin aplikasi Pintar aluh pisan. Krama wantah muatang antuk nagingin data diri sakadi KTP, milih genah pangambilan tur akeh jinah sane pacang kaambil. Dane taler maosang jinah anyar inucap nenten langsung kaanggen nanging pacang kasimpen anggen koleksi, raris pacang kablanjang yening sampun akeh kalimbakang. Kalau untuk caranya nika simpel, karena udah tertera langsung. Tinggal klik aja, langsung pilih, bisa datang. Caranya nika isi data diri seperti KTP, terus tempat pengambilan, terus jumlah pengambilannya mau berapa paket, habis nika dapat nomor bookingnya. Nanti tinggal bawa nika, bisa langsung. Kalau ini motornya 600 ribu. Kalau sementara sih mau disimpan dulu nika. Nanti kalau udah banyak yang beredar, mungkin dibelanjakan. Sementara disimpan. Lianan punika, Kadek Windu saking Seririt Unggahan taler ngwedarang indik sakadi punika. Jinah anyar pacang kasimpen dumun, sawilang krama utawi asiki KTP pinih akeh wantah dados nukarang lelima paket sane wenten ring aplikasi. Rauh mangkin dane nukarang lelima paket antuk nominal makatah ayuta rupiah. Ngeninin tata cara mendaftar, dane taler maosang aluh pisan. Saya di sini memilih lima paket, jadi totalnya itu kurang lebih 1 juta untuk semuanya secara keseluruhan gitu. Jadi setiap orang tuh cuman boleh maksimal lima paket setiap orangnya gitu. Jadi setiap KTP yang terdaftar itu cuman bisa lima paket untuk mengambil uangnya ini, untuk menukarkan uangnya gitu. Kalau saya daftarnya kemarin lusa, kemarin lusa daftar langsung di sini. Langsung di sini? Iya. Rencananya sih karena ini masih uang baru, mungkin bakal disimpan dulu kali ya, karena kasihan juga dibelanjain kan. Mungkin bisa dibelanjain pakai uang yang lainnya aja dulu gitu. Ri sajeroning ayahan panukaran jinah wantah kakawitin daweg galah 11 tengai ring samian genah panukaran. Made Risma, Bali TV.